Hintay nga daydaya, wen hintay nga daydaya, hintay nga daydaya, wen ni Jesus. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Rambakan tayo, ti panagparang ti Apo. Nay parangarang ni Jesus a Mesiyas mangisalakan iti sangalubungan ti nagkatlo nga daras daytoy isasarungkar ken panagrukbab dagiti mamasirib a lalaki a naggapo ti daya ti panagbunyag ni Apo Jesus ken ti panamagbalin ni Apo Jesus nga arak iti danom tallo nga panakay parangarang nga isuna ti Mesiyas ti Anak ti Dios ngay may amangisalakan iti entero asang katawan. Daydayawan kat pagrukbaban tay ti Dios iti ayat kan kinaimbag na. Inted na ti anak na tapno ispalen na tayo. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno may kari tayo makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios ama nakabalin amin. Ken kada kayo matkakabsat. Tasyak nakabasulak. Iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isung agpakpakaasyak ken Santa Maria Agnanayon na Birhen. Kadagiti amin ng anghel ken sa santo. Ken kada kayo matkakabsat. Tekakasidag kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi. Katalangan na kamamin ngay turong iti biyag nga agnanayon. Idaydayaw tayo ti Dios, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnaknakem na ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daydayawen daka agyaman kamken ka gapu iti naindakla adayag mo Gloria iti Dios ti kangatuan Apo Dios nailangitan nga ari Dios Ama aman nakabalin amin ket sika Apo mi a Jesu Kristo bugbugto nga anak ti Dios nga Apo
Cordero ti Dios que anak ti Ama, gloria iti Dios ti kangatuan. Sika amang ika, kadagiti basbasul ti lubo, kaasyan na kami. Sika amang ika, kadagiti basbasul ti lubo, awate kadaytoy arararaw mi. Sika si tutugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios ti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog de Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumalarag tayo. O Diyos, itangal daw, imparang mo ti anak mo, kadagiti ilili, babaan ti maysa abituen. Ipay mo kadita da kami ang makaamun ken ka, babaan ti pamati, makita minto, tinaimnas adayagmot sa dilangit. Dawatan mi dahito gapo, kan Isu Kristo anak mo, gad apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Humangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka akas init. Ranranyagan na ka iti dayag ti Apo. Kinasipnget to ti mangbungon kadagiti dadduma a nasyon. Ngemken ka, agranyag to ti silaw ti Apo. Addantuken ka ti dayag ti kaaddana. Umasideg to dagiti pagilyan iti silaw mo. Umaytumet dagiti ari iti isisingising ti baro nga aldaw mo. Iwaras mo iti matam, ket kitaem ti mapaspasamak. Aguummong dagiti tattaom tapno agawid da. Agapuntun to iti adayo adaga dagiti lalaki nga anak mo. Maubbanto akas laubing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy ket mapunnukan to iti rag-o. Agtigerger kanto iti naipayduma aragsak mo. Mayegtuken ka ti sanikwa dagiti nasyon. Agapunto iti ballasiw iti taaw ti kinabatnang da. Pinangpangen ti umayto a kamelyo manipod Midian ken Efa. Agapudan to ijay seba amang yeg iti balitok ken insenso. Ipakaamudan to dagiti tattao, dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Apo agrukbabtoken ka dagiti amin a pagilyan. Apo agrukbabtoken ka dagiti amin a pagilyan. O Dios, isarunom ti ari a mangukom nga awan idumduman na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo kenkwana, tapno ito rayan na sililinteg dagiti tattaom. Ken ikalintegan na dagiti maidadanes. Agari kumati kinalinteg bayat ti panagbiag na,
Kitagpaot kumatirang ay, aginggang aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa, abaybay, aginggay ti sabali. Manipod karayan Eufrates, aginggay ti ungto iti daga. Agisagot to ken kuana dagiti ari iti Espanya ken purpuro. Yagto dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia ti datunda. Agrukbab to dagiti amin nga ari ken kuana, agserbinto ken kuana dagiti amin a pagilian. Arayaten natin na panglaw nga umawag ken kuana, kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy, isalakan na tibiyag ti makasapul. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kada giti taga Efeso. Awan dua-dua anadamag yon ababain ti parabol ti Dios. Entid na kanyak daytoy at trabaho ang maipaay ti pagimbagan nyo. Imparangarang ti Dios tinalimid a plano na ket impakaamu na kanyak. Insurat kun ti ababa apakasaritaan daytoy. Saan na ipakaamod idi daytoy a palimed kadagiti tatao. Ngem imparangarang ti Dios babaen iti espiritu kadagiti nasantuan nga apostoles ken propeta na. Daytoy ti palimed babaen ti ebanghelyo. Makipagtawi dagiti hentil kadagiti Hudyo iti bendisyon ti Dios. Kamkaming da iti isumit lang abagi. Ket enraman da iti ingkari ti Dios ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Nayawenta Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Nayanak ni Jesus, iti ili a Bethlehem, ijay Judea, idi agdama nga ari ni Herodes. Iti sana nabayag, kalpasan ti panakayanak na, ada mamasirib alalaki at agadaya, anapan ijay Jerusalem. Sa dino tayan tinayanak ngobing, nga ari dagiti Hudyo, sinaludsud da.
Nakita mi ti bituan na ang nagparang ijay daya, kiti may kami agdaydayaw ken kuana. Idi madamag da iti ni Ari Herodes, nariribok iti napalalo, kastama ti tunggal maysa at taga Jerusalem. Pinayaban ng arod, dagiti panguluan na papadi, kan mamaestro iti linteg, ket sinaludsud na kadakwada, no sadino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea, insungbat da. Tadaytoy ti insurat ti profeta. Sika Bethlehem iti daga ti Huda, sana sika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda. Tatumaod to ken ka, ti maysa a pangulo a mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Jesus, ni Herodes, dagiti sangaili at agadaya, ket sinarit kinasarita na ida itinalimod. Sinaludsod na kadakwada, no kaano ti panagparang ti bituen. Iti kasta imbaw na ida ay Bethlehem, ketimbili na kadakwada. Ingay sapulan na naimbag ti ubing, numasapulan niyo, ipakaamuyon to kanyak, tapno innakmet agdaydayaw ken kuana. Pimanaw da ket idi addada iti dalan, nakita damanen ti bituen a nagparang iti daya. Kas taunay tiragsakda a nakakita iti bituen. Indaldalan na ida agingga iti nagsardeng iti ngatwen ti ayan ti ubing. Simbrekda iti balay, ket nakita dati ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumang da nagdaydayaw ken kuana. Kalpasan na inruarda dagiti sagsagot da abalitok, insenso ken mirra, ket inted da ken kuana. Idi agawid da, sabali adalan tinagnaan da, tababaan ti tagtagainep, pinakdaaran ida ti Dios, adidan agsubli ken ni Herodes. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daytoy ramrambak ti undengan tayo ti pakdaar may papan iti Pasko ti panagungar kanda dumapay nga fiesta. Amunyo ay ayata kakakabsat, akalpasan ti panangrambak tayo iti panakayanak ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti asi ti Dios ipakdaar mi kada kayo, tiragsak ti panagungar na iso amang isalakan kada tayo. Dagitoy dagiti napateg a petsa, 2 ti Marso 2022, Miyerkules Kurkuros, panangrugi ti panagayuno iti nasagrado na panawan ti Kwaresma. 17 ti Abril 2022, rambakan tayo tinaragsak a piyesta, ti panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo. 5 ti Hunyo 2022, piyesta ti Pentecostes. 19 ti Hunyo 2022, piyesta Corpus Christi, tinasantuan a bagi kandara na Apo tayo nga Jesucristo. 27 ti Nobyembre 2022, umuna a Domingo ti Adbiento, ni Apo tayo nga Jesucristo, mapakairuknuyan ti amin na dayaw kan gloria, ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Pakdaar, dagiti napatag, nga ramrambak ti pamati tayo, ti daytoy nga tawen. Ti piyesta, ti Epifania, panakay parangarang ti Apo, ti Dios, baban ka niya po Jesus, na iparang, na ipalgak. Ti termino na iti Ingles kat, the unveiling, na ikatan ti abong, na ikat ti abungot, na lukaisanan, na ilataken. Ti panakailatak ni Apo Jesus, amang isalakan. Ti kinadiyos na, narigat nga makita, narigat nga maamiris,
Kas kadagiti amin nga banbanag iti panagbiag tayo nga nagrigat tayo nga makita. No iti matalaeng physical nga mata. Ngam iti mata, iti kaunggan, mata, ti pamati tayo. Ni Apo Jesus anay pasngay iti kulong sa dibilen nga nagrukbaban dagiti mamasirib na iparangarang nga iso ti Mesiyas Dios ang nagbalin nga tao. Ti panagbunyag ni Apo Jesus adtoy ti anak ko dungdungok na ilatak ka na iparangarang ti Dios ani Jesus. Kat iti panamagbalin na iti arak, iti danom nga nagbalin nga arak na uno nagmanan nga panakay parangarang iso daytoy dagiti misteryo ti lawag nga naiparangarang launay no siya sino daytoy nga Jesus nga naipasngay iti kulloong iti amin nga kinanumo ngam dati gayam ti dayag ti Dios. Nagdakkel nga mangi parang kada tayo ngano kitaan tayo dagiti nakanumnumo nga kasasaad dagiti nagrikot nga kasasaad aglalo pa yan ay ti imatang ti nadangkok nga nakadawdawol nga panakailan sa iti krus gayam adadta tinailangita naman nakabalin Dios nga managayat isot gapuna ngano kitaan tayo nagiti na dumaduma nga pagtengken paspasamak ti biag tayo nga ayan iti narikot ayan iti nakadagdagsen ayan dagiti termino tayo iti English nga makadepress maka-stress dijay no padasen tayo nga kitaan naabungutan nga kaadda ni Apo Dios. Di tayo mamamiris kadagiti amin nga kanito nalabit uray pay iti panagbalin tayo nga adayo ken ni Apo Dios. Gapo kadagiti kinakapoy tayo, gapo iti kinamanagbasol tayo. Hintunungkan adadjay nga mangububba ken mangbagbagtin ken mangbatbatak ken mangibkibin ken mangkumkumpare kada tayo. Nagrigat tayo nga maamiris kadagiti nalidem ken nasipnget ngem isu na nga rod tilawag nga mangiturturong kada tayo. Ket may parang kada tayo no kasano ti panagbirbirok oray da jelanganen. Umuna nga makita tayo kuma. Dagitoy nga mamasirib nga lalaki tradisyon nga nauawatan tayo kitaan tayo dayay. Dadtoy Biblia na ipakdaan lalaki nga naggapo iti adayo iti kwan napauneg nalabit na ikan iti nauneg nga panangi parang panangi lawlawag panangited iti kaipapanan may nga santo nga nasingpet nga padi bid the venerable kunada yan bid nga mararaem pagtamdan ken madaydayaw Beda ni San Beda idi tawen 673 aging gana ti 735 ti panagbiag na daytoy nga English nga santo ijay Britanya isu ti nangited iti interpretasyon gaputa tallo garod nga sagot isu nagbalin adadamat nga tallo nga mago gaputa naggapuda ti pagpagilian nagdevelop tallo nga ari isu dang ti pangpangulo dagiti pagilian idi kwan na ikanda tinagan may puon laeng nga rod iti daytoy tallo nga sagot idi kwan na ikanda tinagan Melchor tinagan dayay nakalaklakay nga tao puraw ti buok na puraw ti barbas na nga atiddog medyo pamurawan mo ti kudil na nga lumablabbasit ti pudaw na agruuro si chicks kada amin na pudaw na iparang nga na pudaw indato na ti balitok iti Apo ti balitok senyal ken simbolo ti daeg ken turay ti ari so balitok na aryan pagay ti ipasimudaag na di may kadwa Gaspar tinagan na ubing naububing kadakwada nga talo awang barbas na ket saan nga nangisit, saan nga napugot, saan met nga napudaw, sungatan nga kayo manggi, ket ti insagot na insenso, ti insenso met ket roknoy sagot, daton nga panangitandodo, panangidaydayaw, iti Dios,
Insenso, simbolo, something divine na Diyosan. Diyan may katlo nga medyo napugot, nakapuspuskul ti barbas na lampong daytan ketin sagot namat mira tapno agbaling nga simbolo ti balsamo agtutuok ket matay to ti anak ti Dios agtutuok ket matay to dayta maisagot para iti ipapatay mungkitam balitok para iti ari insenso para kini Apo Diyos something divine na Diyosan mirra para ti panagtutukan ipapatay mayat met dati nga pagibasaran ti sagsagot no jay sagutam nangato ken naturay balitok no kasla Apo Diyos so no Apo mayor balitok no Apo padi insinso iti regalom pangiregaluam ti mirra ni katugangam isago mo hunong isago mo jay bisprin mo ay regaluan ka ti mirra tano mabalsamarkan to no matay ka apokasyan na kami niya ngita da kita di kuan Melchor di kuan da gito di jay ti nagakaskas daw pa aga ada sikat nga katedral na di jay Cologne, Germany dagiti tultulang dagitoy kano talo nga ari nasarakan kano ni Santa Elena idi ununa na pelang around 344 innala ni Santa Elena idi kuan na panje Roma idi kuan kini daw da nga mapanje Milano so dia da jay Milano idi kuan rinansa damet ti Milan innala da jay Cologne danyo ti panagdalyasa na dagi jay tultulang dagitoy nga sa santo so nga di jay Cologne at dadayta nagapapapular nga katedral na mapan nakapinpintas nga simbaan na daeg launay nga maipaay kano kadagitoy tallo nga ari ket nagbalin nga taudan ti activity aramid dagiti Katoliko di jay Germany tunggal sa isti Enero Epifania agbado-bado dati bado ti ari dagiti agtutubo kano bubing pandaan damin nga balbalay agur orda iti para iti mission territories ti pagilian tayo ado ti na-develop da nga tradisyon di jayan daytan so nagangayan na nagkadado nga Katoliko ti Germany agurnong da iti tultulong para kadagiti mission territories tintero nga sangalubungan ado ti sinagrap iti Pilipinas kadagiti nga tultulong ado nga simsimbaan, ado nga kumbento, ado nga pastoral programs. Ket itatamutan oray ti simbaan tayo, inaramat na daytoy nga iti tunggal piyesta dagiti tallo nga ari, idi ko happy three kings kung kunada ngam tatan na ikante emphasis nga ti panakay parangarang ni Apo Jesus. Isu nga ni Epifania tinagbalinan nga awag dayto nga fiesta saanan nga kasi ti sigun nga three kings. Ket iti dayto mat nga Domingo adda special collection pro nigritis kunana adda nga nakaturong mat nga ti kaslakang ronaan nga mission territories tayo itata ti kontinente ti Africa. Tanyo ti panagdevelop daytoy ngam no mapantela ta sukisuken nga sublianan daytoy sa ti Dios ito ebanghelyo dagiti mamasirib nga lalaki astrologer kunapay ti dadduma at bituan nga rod ti pagibasa tangatang dagiti makita ti tangatang ti pagibasaranda ket nagangayan na pay ure datoy balikas nga mago magi iti English sumatan ti nagtaudan iti magician naratao nga magician kuna da nga astrologer dagito astrologer agibasbasar da kadagiti makita da iti tangatang magi da gayam ti ramot iti magic kada magician mala dagitoy nga lalaki nga naggapo
padtumet ni Propeta Isayas. Aggapudan to ti adayo, umaydan to agrukbab ka nagdaydayaw. Ta dagiti adda, dagiti no ti kunanadita no ti asno ket amuna ti maestro na wenno ti amo na ti makinkukwa kenkwana nagiti animal no apay nga dadagijay nga animal iti kulluong datoy launay dua nga animal asno ken anak ti asno iparang na nga ammo dati makinkukwa no ti asno, ti baka, ti donkey, ken ti ox, ket ammo dati makinkukwa kadakwada, ammo dati kulloong sabsaban ti nga kukwa ti among da, ti Israel san na nga ammo ti apo ket Dios na. Kadagitin to aggapo iti adayo nga agbirbiro ken mangtuntun ken kuana ket saraken ken biro ken danto. Nita ti nagbaliktadan na nga ibagbaga na nga tema daytoy nga dagiti Hudyo sanda nga binigbig idinto nga dagiti saan nga Hudyo dagiti pakano imayda ket binigbigda. Nay parang ket binigbig dagiti saan nga Hudyo. Day parang ket saan nga inaklon ken inawat dagiti kailian na, ti bukod na nga puli, ti imayan na nga tattao na. So daytoy nga fiesta, iparang kan ipalagip na, no kasano nga dagiti saan nga Hudyo, datayo nga pagano, santay nga kamang ti puli ti Israel, binigbig ken inamamu tayo, ibagbagin na tayo, dagijay, lalaki nga napan nagdaydayaw, nangited iti sagot, nagrukbab, napanda binigbig. Muna nga dang nagbirbirok da, nagtuntuntunda. Ure da tayo, ti adal mo't ngomay ka da tayo, anyat birbirokan tayo, anyat ti tuntuntunan tayo, anyat ti sapsapulan tayo. Ti puso da, binirbirok da, day tanga man nakabalin a Diyos. Isot gapo nang idi nakita da, insigida, binigbigkan na mati da. Tayo kaunggan da, agbirbirok. Mapantay ti bukod tayo nga bagi, ada kadi kasta nga kababalin tayo, birbirukan tayo kadi, tuntuntunan tayo kadi, kayat tayo kadi nga makasinarak, dahito adios, nakasagana kadi ti puso tayo, kas manen iti kulloong sidadaan kadi nga sumberkan na, tapno aklonen, bigbigen tayo, recognizen, akseptaren, pagrukbaban tayo. Tano pagrukbaban tayo, ngagpaypay so aklonen, awaten, bigbigan tayo. May kadwa, ti panagtitimpuyog da, dagiti rikot ken rigat ti panagdalyasat da, nga nang birbiro ken nang tuntuntun. Ada mangis istorya nga, adu nga taw-tawen nga binirbirok da, adu nga tuok dagiti nagdalanan da. Iti panagbiag ken, iti panagdalyasat tayo, anya kadi ti tuntuntunan ken birbiroken tayo. Adda kadi panagtitimpuyog tayo. Adda kadi tipkel ken timpuyog tayo tapno masarakan tayo dati nga birbiroken tayo. Titimpuyog da, dagiti tuok nga sinagrap da. Kitaan tayo met ti panagbiag tayo. Anya ti birbiroken tayo kwarta. Anya ti seknan tayo launay, kwarta. Apay gamin, pagarupan tayo ngamin nga ti kwarta, salakan. Hintunukan na ipani, di us-usto, pud-pud no nga salakan, pud-pud no nga mangup-up iti kaunggan tayo. Kabayatan, ti panagdalyasat tayo, iti dahi ti nga biyang, kitaan tayo nga rod. Amirisan tayo manan, anya dagiti pangpangruna, anya dagiti tuntunan tayo. May katlo, indalan ida, ti bituan, ada ng silaw ka ng lawag. Anya ti mangidaldalan, anya ti mangkuykuyog kada tayo. Nimat lang Apo Isus, ti Espiritu Santo, ti Iglesia tayo. Agpukaw, apay nga nagpukaw dati nga bituan, sino isuka dito, manalabit da tayo, ti saan nga makakita. Atan, nabalin tayo nga arap no daduma, nagbalin nga ti mata, ti pamati tayo ket adda
adda mayuma na, adda katarata na, nagkapoy jay pamati tayo. So, ang tunukan, nabulsik tayo, hantay nga nakita, dagiti bituan, santay nga naamiris, dagiti nga bituan, ti pamati tayo. Isot ga po na nga, importante gayam nga, santay nga isinsina. So, ti panagbasa tayo, tinasanto na Biblia, ti panagdengag tayo ti sao ti Diyos, ken kang runaan na pay, daytoy tapno makita tayo, dayjay binigat nga, iruknoy ken idaton tayo, ti bagitay ken kuana, iti panagdaydayo tayo. So, makita tayo, nagbirbirok da, sinango da ken amin nga rikot ken rigat da nga nagbirbirok, timpuyog dati ng tulong kadakwada, indal-dalan ida iti bituan, nakasarakan damat iti manglimlimo ken manglilibag. Ni Herodes nagdanag, ni delikado birbiroken da kano ti ari, di pa ko may katakton nga aren, addayta. Uray pa iti panagbiag tayo no dadduma, at damot digiti masarakan tayo nga tattao, delikado da ito'y, umay nakagawa na yun. Isong ano daduma, sang nga na siya at relasyon tayo, iti padatay nga tao ta, suspitsaan tayo, no may nakagawa na yun. Delikado rato yun, agawan na lalaing kidain. Dayay nga attitude. Uri yung nagtibalay langan ng kuna nga road. Ni, apay na lang, nga to kang amsyakon, kuna ni baka na kinilakay na. So nga nilakay nagtal na latan, tano ni baka na, ket isotiray na, ay hanga agawan nilakay na. Baam talatan tagturay jay reyna. No agawam jay reyna ay gubat yo nagtipagtangan. Isong ano nagsaot tayo na, wen, amin, kunamulatan. So nga pati nila kayo na, amin, kunanan. Sa mga tanga Andres ngam tapno agtalnan jay reyna. Jay reyna. So yung nagpaibalay ti balay langan ng kaarin di siris kita ni Herodes. Kalpasan na matapay sa din na. Ti paggapon ti ari kano di gito, Bethlehem, hingkay Bethlehem, hingkay birukan, umayak tomat, agdaydayaw, patsym, kuno pinapatay na amin na katugangan, nakabsaan na kada amin, dati nga Herodes madandanagan, pinapatay na amin nga delikado, kadagiti daldalan kan pagturayan na, iso nga, niyakadpay, narik na damat, na idalan damat, san kay agsublin, sabalin nga dalan. Kita umanan, itinasarakan da na po Isus, sabalin nga dalan titinurong dan. Kaya nga sa uwang pinanawan da daan nga dalan dan, sinurot dan ti dalan ni Jesus. Nanipod pa, itinasarakan tayo na po Isus, anyamat ti dinaldalan tayo, sursurutan tayo kadi isuna, uno baka sabalin, dalan ti kamilyo, dalan ti nuang, dalan ti baka, dalan ti aeroplano, hanya nga daldalan ti sinursurot na yun. No, dahi tamanan. Tida ito'y, kadigito'y umuluna nga alaldaw, titawan, nagapinpintas nga panagrubwat, agtitimpuyog tayo, paidalan tayo ti silaw tayo, kada turong ti biyag tayo, titurong ti biyag tayo ni Apo Isus. Maudi, daton, anyamat ti idaton tayo, anyamat ti isagot tayo, tunggal makimisa tayo, ti bagi tayo, ti kaadda tayo, na, pinanawan tayo amin, tapno imay tayo, ikaysa tayo, idaton tayo. Kung may idaton tayo, ti bagi tayo, ngori pa itinal daw, iti panagkararag tayo, idaton tayo. Kung dadatang nga espiritu, iti panagiruknoy, kan panagidaton, ininot nga maabak, dayay kinama naging bubukod tayo. Ado ti patayon na, ado ti kiltayon na, dayta panagisagot, panagidaton, panagiruknoy, panagipaay, patayon natin bubukudan na rikna, patayon na dagitin bubukudan na tarigagay, kiltayon na dagiti na intangsitan nga kinaagom, agasem, basta agruknoy, agasam no kautem jay bulusam, kwarta nga nagrigatam. Ipisok mo di jay sunggapong. No dakkel, nagrigat. Malagi po jay termino ni Mother Teresa, give until it hurts at night. No bainti,
50. Siya nga gasyo. Yelo. Numabalin la ko maipi. Supli. Kung ang pangata siguro no. O may je agi. Ada pang suplim ko na mga tarihan. Agi. Magiyaw ako di song gapong. Numuna ta pag-isupay mo agkidum kang agkararag. Psst, agriing kan. Karga amon, ada pang suplim ko naman. Alaka. Kita am dayay, no kwarta nga bunga ti bannog, ken bunga ti linget, ken isulat ti pampanunutan, ken isulat ti tartarigagay, agasam, dayta. Anya ti idaton mo. Anya ti iruknoy mo. Tida ito yung atawan, anya ti iruknoy mo. Aglalo no paidam ka, di mo pa'y kayat nga ited ti kaadam, iti kaarobam. Marigatan ka pa'y nga mangited ti kaadam, iti pamilyam. Kas pangarigan, uno ti inero, aldaw ti pamilya. Aldaw ti pamilya. Allah ka mat. Ited mo mat ti pamilyam. Inka mangar karoba nga magipunpursyon ti sabali. Niya ka mat. Rugrugi. Agayab ka ti punsyonam. Niya mat. Haan aldaw ti pamilya. Ited yu ti tunggal maysa. Aldaw yu awan rumwar. Agi inom kayo amin yun nga ngaman yan. Awanan ti makimisa, lamot ken inom, kanta ken tukar. Imbis nga agyaman kami, Apo. Iditsempo ti pandemya, Apo. Awan ti aginom, awan ti agpunsyon, awan ti agtutukar, awan ti agsasala. Ay, ket idi kalmanan, nagmanya, nagayaw aming nga tao. Kasla ukom iti dos ti iniro ay sudaytan. Lamot ken kaan misa hintum bigaten ore ka Domingo. Po. Ento no ada pandemya awan ti romwaro dito ito lang. Intatan ornong danga ti kwartadan daytan ponsyon ti orelangan naging gana nga na impatsudan naging gana na hangover dan. Nalaylay damin ang awan tinakimisan. Kasyan na kami. Ala. Inya ngay. Nalpasan taono. Baglaki din ta dos ket Domingo. So nga adda kayo. Ala. Congratulations. Tayo may kinakimisa. Ibaga yun to korigi kabalayo. Ada pa'y misa. Ada pa'y misa. Inka mo magkimisa. Thank you, Lord. For 2022, bawang kumanti Omicron, bawang kumanti Omicron, basta ada makaroni, ala, Happy New Year kada kayo, nga imay tata, aramidin nyo nga resolusyon, ta makimisa kay nga Domingo. Bagam ta kaabay mo, makimisa ako na Domingo. Laman, ibagam ta kaabay mo. Nakita makimisa laang no punpon, makimisa ako nga Domingo. Te makimisa laang no may mga anak ti bunyag, makimisa ako na Domingo. At ay makimisa laang taawan o bobraan na, adama kita awan o bobraan na, umay da makimisa, ay apo, Santa Marites, nagbaling nga Marites, iso nga. Kasyan na kami niya. Santa Marites. Awan mo tiyo bubaran na umangrugi di jay simbaan makimisa agchisismis. Aging gana mapanjo obra na agchisismis. Monitoron nyo aming nga makimkimisa nga binigat. Suruton nyo na mapanana. Nganita pakawanam. So nga. Anya ti isago mo. Isagot ko to'y dilak. Kisayakon ti agbalin nga labid. Idaton ko to'y timid ko. Saanan nga nangato, puron ton na baba. Maya mo na ta. Kita man kaabay mo no nababata timid na maturog, madungdung sa, napuyatan dirabii, pakamat nga siyat, kunanay dirabii niya. Happy New Year. Mamasirib nga lalaki, surutan tayo ida. Hintay mo't agruknoy, inaldaw-aldaw kan kanayon, iti ayat kan panagrukbab, iti Diyos tayo. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak mat ken Jesu Kristo,
Abugbugtong nga anak na ken Apo tayo. At imao itaramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus natay ket naitanem. Imulog iti ayan dagiti natay. Nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama ama nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti sibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Patsekmet ti Santang Iglesia Katolika. Ti panagrinanod dagiti sa santo. Ti panagapakawan dagiti basbasol. Katadantumot panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. O Diyos nga amami, imparangarang mo ti anak mo kasilaw ang mangisalakan iti lubong. Agkamang kami ken ka, tas sikalaang ti makaited iti liwliwa, salunat, ken bendisyon iti panagbiag mi. Apo, denggan nakam kadi kunatayo. Tapno kanayon nga iturong ti Espiritu Santo ti simbaan tayo, nang rona ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, ken dagiti amin at tumultulong ti panakaisaknap ti naimbag adamag. Dawaten mi ken kaapo. Apo, denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo. Tapno matulad da kuma ti anag ken kay papanan ti panagserbi, ngayon yetnag ni Apo Jesus, iso nga imay, asaan apaserbian no diket agserbi. Dawaten mi ken kaapo. Apo, denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo dagiti agtutubo, tad adukuma kadakwada, ti maayaban ngagserbi iti kinapadi, ken kinarelihiyoso, ket adaddapay, ti panakay parangarang ti Apo kadagiti nasyon. Dawaten mi ken kaapo. Apo, denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo dagiti amin na Kristiyano a familia. Tapno iti panangsaksida, iti kinakristyano da, iti uneg ti pagtaengan, agbalinda asilaw, iti aglawlaw da, nang runa dagiti saan pa'y amamati ken ni Apo Jesus a Kristo. Dawaten mi ken kaapo. Apo, denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo met dagiti minatay tayo, tapno babaen ti pamati da ken ni Jesus a Kristo, anatay ken nagungar, gapu kada tayo, maragpat da kuman ti agnanayon a panakay parangarang ti Dios sa dilangit. Dawaten mi ken kaapo. Apo, denggan nakam kadi. Apo, gapoy tinapalaos a panagayat mo kada kami imbaon mo ti ayatem nga anak mo. Ita iti panangiparang mo kada kami kasilaw ang mangiturong tibiyag mi. Pagtelenedan na kami anapudno ken ka. Dawati mi deto'y gapo ken Kristo nga Apo mi.
Kumalarag kayo, kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Dawatan mi apo, takitaom kadi asi ayat, dagito'y sagot mi, yata saanen a balitok, insenso ken mirra ti daton mi, nudikat ni apo mi a Hesu Kristo nga ipatulduda. Isumetlaengen ti iruknoy mi a sakripisyo, ket awatan mi iti panagkomunyon mi. Dawatan mi dito'y gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Puno unay amay karigat rumbang, anong mikat pakaisalakanan mi. Ada kami itami na tiyempo kan diso agyaman kam ken kaapo, na santuan nga ama, managabalin katagnanan na Dios, gapo ken Kristo nga apo mi, itangal daw parangarang mo, ti misteryo ti panagkaisalakan mi iti sidong ni Kristo, tapno manawagan dagiti pagilian, tati bugbugtong anak mo, idi imay kas tao amatay, kat nagtaeng iti baet mi, pinabaruna ti biag mi, babaan ti panakairanod mi iti dayag na asaan amatay. Magidanggay kam kadagiti anghel, ken arkanghel, amin abunggoy ti langit, ken ikantami timno ti panakaidaydayo mo, konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin, amin a parswa. Ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatwa. Husana, Husana, Husana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, sikati gubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipaay mo ta Espiritom, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ay Hesu Kristo. Isu'y disakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasan di panang rabida nangalay iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted karagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, taday ti kalis ti darak, darat ti barukan agnanan atulag. Iso may buyato may paay kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy apangilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy,
akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo aging gaiti, yaay mo. Iti panailagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dali ito'y saklang mo kat agserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pa Apo ti iglesyam iti sangalubungan, parayrayam tayat na anayusan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kan amin a papadi. Laglagi pa amin a pimusayan, awatam ida iti sidong mo, apakitaan deken ka. Ipaay mo mata kaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biag ngag na nayon. Kad makiranod kami kaneng gasata na Biren Mariang ina ti Diyos, kad nagasat nga usay nga esposo na, kad iti nagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno anak serbikan ka. Makikad kadwakam tukadmat kadakwada mangitantanok kon mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Hesu Kristo anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin ngama, tami nadayaw ken gloria, iti agnanayin ngawan tinggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Isus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayan ng aldaw, pakawanam dagiti utang mi, akasmat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan nga manugod iti sulisog. Isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami Apo iti amin apagdaksan. Itdem asiayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim. Mailisikam kumay iti basol. Kat may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan ng orurayan mi, tinamnamaan mi ang kinagasat, tiyain ni Yesu Kristo aning isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kada giti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukaniak titad ko kada kayo. Sana giti basol mi ti kitam no giti pamati ti iglesyam. Ketika sumayanurot iti pagayatam, ipaay mo asi-asi di kapiakan panagkaykaysa, sikang agbiag kanagari, tagdanan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa kapya. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan. Kagabsat ko antoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniyak, mati may salasaom, mapaimbag tuntoy ka.
Kumanarag tayo. Apo iturong na kamkadi babaan tinailangitan na panilaw mo. Kinayat mo makiranod kami ti misteryo ti Eucharistia. Ipahay mo kadi tabigbigan mi ti kaaddan ni Kristo iti daytoy ay Eucharistia ket mapasudi ti panangipateg kan panagayat mi ken kuana gapo kan Kristo nga apo mi. Magtugo tayo, aramidin tayo ti special collection pro nigritis para kiti kakabsat tayo iti teritoryo ti misyon ti Africa. Agyaman ka, ken ka, sa agyaman tayo unay kadagiti amin nga barangay hermanos iti panagsagsagana, panangurnos, panangisimpada ti simbaan tayo iti ramrambak ti Paskwa ken ti barong nga tawen. Ket iti daytoy met nga aldaw agdadagop tayo amin para iti ramrambak iti Paskwa. Numan pekastasan tayo liplipatan madaman iti panaguror para iti kadagiti biktima ti Odette, Bagyo Odette, idi adda kadagiti kalabes, kadagiti na itultulong tayo ket agarup na surok nga inamapulo nga ribo nga pisos itatta. Iso nga impapati manen kadagiti amin nga sisa, adda dagiti panagurorda, adda datay listaan ti tultulong nga mapan kadagitoy tapno dayjay na urnong tayo di 26 ken 25 ken 26 18,590 plus laang dayjay na ikeddeng iti meeting iti 30 nga dagiti amin nga sisa padasen dapay ti aga mapan iti tunggal pagtangan tapno ipaitayo ta nakarkaro nga didigra. Lalayo didigra nga nagpasaran tayo ket apagraman no maibasar iti didigra nga sinagrap ti sangapulo ket may nga dioceses. Akin amyanan nga paset ti Mindanao, akin laod nga paset ti Visayas, akin Daya, akin abagatan nga paset ti Visayas na didigrada no nya jay nagpasaran ti ili tayo iti naudi di Bagyo idi Enero idi Oktubre na palalo pa'y kadakwada dapay padi nga naiyanod nga pinidot damutan apiman nga bangkay sing-sing nga lang tinagilasinan dadatay just titiring atay cross ring cross na so tinagilasinan dapiman so yan naiyanod ti kumbento kon simbaan na ma-imagine nyo radya nga didigra hindi iti karuba tayo kabangibang iti kagayaan aglaplapusanan ti intulong tayo idi kan Isabela dadya idi aglaplapusanan na ayat itatta
So nga ipadas na adaya panagunor. Mangrugi itangal daw unin to no bigat ipandadamet nga ipasyar kadagiti balbalay ni Apo maladaga nga Jesus ti programa ti intero nga makabulan ti Enero nga panangsango tayo mati programa para kadagiti anak tayo nga ububing. Into no 7 ti dito nga bulan agtitipon dagiti aming nga papastor ta ti 18 ginggana ti 25 tinawon nga kararag para ti panagkaykay sa dagiti aming nga Kristiyano. Tapno barbareng ada masangal nga aramiden met ken ilungalong dagiti amin nga dadaulo ti pamati tayo papadi papastor. Dito ili tayo 49 nga barangay nga aramiden tayo nga panagkararag ken panagtitimpuyog dagiti amin nga Kristiyano nga pamati. Duwalaeng dayay sandan sa nga Kristiyano numampay mamati da kinapo Isus ngem handa nga kayat ti magkitimpuyog iti dayto nga panagdadanggay. Kararagan tayo amin tapno agbanag nga na siya. At dagito iti dayto nga bulan. Laglagi pan tayo lata ti 12 ti Enero ket panagrukno iti manen iti panagayat ken ni Apo Caridad. Isu ti fiesta na. Ken kastamet nga iti dayto nga bulan umuna nga bulan ti ine ti tawen ti bulan ti Biblia, lawas ti Biblia, no ti sao ti Dios ti agampayag kuma iti intero nga makatawan nga sentro ti panunot ken puso tayo. Ala sa paita amin nga pampamilya tultuloy ti tarigagayo iti panagpabaro ket daytoy siti timpuyog nga panagdalyasat ti tartarigagayan tayo. Ti Apo adda kumakada kayo ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidatonen ti misa, intayo ti ayat, ken kapya ti Apo. Rambakan tay apada-pada. Rambakan tay apada-pada, panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga. Umadani tay met ken kuana, idir itay tanok ken gloria na. Ay dimtengen ati Diyos Apo, simneka asina kadatayo. Ti Mesiyas manipod nga to, imay ngad nakipagbiag kada tayo, rambakan tayo pada-pada, panakay pas nga iti Diyos dito'y daga, umadani tayo met ken kuana, idir itay tanok ken gloria na. May sa arukiba paglinungan, ti kinayat na anakayanakan, ket kulong me laeng piman, tinapinili di apagidaan, rambakan tay apada-pada, panakay. Kararaken Apo Santo Cristo.
Pagtuyak unembag kanasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbag itinadisan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararo. May malit mo tinakim ko tinabiyag apan nakarik na iti pamati iti nanama kanidayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek kapanagununoy, kinasayam kapanagladladingit iti kararuak. Pampanunutek iti pusok, ket umatek-tekak iti patinakem ko, dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksaka, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kakakag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti takaon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyasat mi ditoy daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o langitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami,